Apa benar dengan Ibu Marisa? Ya. Perkenalkan, saya Bawang Tinggi. Tujuan saya kemari, saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif dengan tujuan membuka jalan nafas dan mengeluarkan sekret dan untuk mengetahui hasil diagnosis. Apakah Ibu bersedia? Menurut data yang saya lihat, Ibu mengalami kesulitan dalam bernafas. Tujuan saya di sini, saya akan membantu Ibu untuk memberi oksigen agar pernafasan Ibu kembali stabil. Apakah Ibu bersedia? Enggak. Ibu boleh mengikuti instruksi dari saya. Tangan sebelah kanan taruh di dada ya Bu. Tangan sebelah kiri taruh di bawah perut. Bisa nafas dari hidung ke hidung Bu. Lalu dikeluarkan dari mulut. Bisa nafas dari mulut. Lalu keluarkan dari mulut. Bernafas dari hidung. Keluarkan dari mulut. Sebelum Ibu batuk, Ibu boleh minum dulu. Oke, pasang selang. Di mana yura koper di mana ya? Di mana? Ini kalau kene. Ibu boleh batuk di sini ya Bu. Om Beni. Terima kasih Bu. Baik, saya akan kembali ke ruang perawat. Nanti sebelum malam saya akan kembali lagi ke kesehatan. Selamat pagi Bu. Muter iki terus